Sìndicos prontos a batallare in Cussizu regionale pro s'integratzione istruturale de su dinare de su Fundu Ùnicu Regionale pro sos entes locales, a pònnere in pistichinzu est sa capatzidade de produire richesa e sas mutzaduras de sos trasferimentos istatales chi subin sos comunes sardos. In prus bi sun fintzas sas bator provìntzias in prus e sas duas tzitades metropolitanas, pessande a s'aumentu de su prètziu de s'energia, a sos rinnovos contratuales e a sos aumentos de su tertzu setore. Sas osservatziones e sas propostas s'acatan in unu documentu chi an a cunsignare cando at a partire sa discussione pro sa finantziària in sa Commissione Bilànciu. E in mèritu a sos fundos netzessàrios pro sos comunes sardos s'Anci pedit de apretare s'aprovatzione de sa manovra finantziària. In s'ìnteri in Cussizu an trantziu de una paja 'e oras sos traballos de sa Commissione Sanidade. At a dare su via lìbera a su testu de sa riforma intro de custu sero chi at a arribare però in àula intro pacas chidas. Sas protestas pro sa tancada de su puntu de nàschida in Lanusè brincan su mare. Su presidente de sa Commissione Afares Sociales e Salude de sa Càmera, Ugo Cappellacci, at presentadu un'interrogatzione parlamentare in mèritu, mancari iscat chi sa cumpetèntzia est regionale, e pedit s'interventu de su ministru de sa Salude. Su puntu de nàschida de s'ispidale Nostra Sennora de sa Mercede de Lanusè, suspesu dae su duamiza e bintunu e mai torradu a apèrrere, custringhet sas fèminas ozastrinas a fàghere biazos longos e periculosos pro poder partorire. Sa ASL aiat decraradu chi fit una tancada pro pagu tempus, una tancada fata pro sa mancàntzia de pediatras, ma dae tando no est mudadu nudda e unu territòriu de prus de chimbantasetemiza abitantes Como mancat de unu servìtziu netzessàriu. In s'ìnteri su Comitadu Giù le mani dall'Ogliastra at imbiadu una lìtera uficiale a su diretore generale de sa ASL Bàtoro pro pedire rispostas craras e uficiales in mèritu a su puntu de nàschida chi est tancadu dae prus de tres annos. Lu sunt chircande a predas furriadas s'òmine chi martis sero at assachiadu e violadu una pitzinna de bintitres annos a curtzu de s'istatzione ferroviària de Tàtari. A sa zòvana, una borta bocada dae s'ispidale Santissima Annunziata, l'an intesa sos investigadores de s'iscuadra mòbile de sa Questura, coordinados dae su dirigente Michele Mecca. Sos inquirentes sunt chircande de iscopèrrere chie est istadu. Dae sas primas indàgines paret chi sa zòvana, assustrada male, si che siat istresiada dae su locu de sa violèntzia, arribande a carrera Angioy ube l'at sucursa su chentedecheoto. Cussa zona, mancari siat centrale, est a s'iscuru e est pacu trabicada. In prus a su chi at contadu sa vìtima, sos agentes de s'iscuadra mòbile sunt pompiende sas màzines de sas telecàmeras de sorvegliàntzia pro acatare elementos de profetu pro sas indàgines. Como su fatu at postu in pistichinzu sa tzitade pro comente est capitadu e peri pro su locu e s'oràriu isseperadu. Non si nd'ischiat prus nudda dae su duamizebinti, dae cando s'amministradore istraordinàriu de sa provìncia 'e Nùgoro, Costantino Tidu, aiat dadu a ischire s'aviu de sos traballos de ristruturatzione chi che depian acabare in su duamizebintiduos. Su ritardu b'est, ma a pustis de belle chimb'annos e un'investimentu de duos milliones e mesu de euro, s'ex proveditoradu de Nùgoro in carrera Veneto est belle prontu a ospitare sos istudentes pendolares. Mancan petzi sos collàudos e sa ristruturatzione de sos tretos de fora, ca in intro bi sun fintzas sos arredos. Semus faeddende de un'istrutura torrada a nou manna, chin un'impiantu fotovoltàicu e solare. Si depet petzi apèrrere e s'amministradore istraordinàriu Giuseppe Ciccolini garantit chi sa Provìncia est impinnada a lu fagher cantu prima. Calicunu in sa rete l'at batizadu su ponte tibetanu orrorosu, pro brulla. Est su passàgiu ciclàbile de carrera Verona, finantziadu dae s'Unione Europea pro crèschere sa mobilidade sostenìbile de sa tzitade de Tàtari. Ma su passàgiu, impreadu dae sos pedones in mancàntzia de un'àteru marciapiedi, est cunsideradu periculosu de trabicare. Sos cummentos sunt totu negativos pro custu passàgiu ciclàbile. In medas nana chi no est sicuru pro pitzinnos, animales e pessones chin disabilidade. De su matessi parre chie lu tràbicat in bicicleta o in monopàtino. Est difìtzile fintzas a colare chin sas bùssias pro s'ispesa cussas chi an sas rodeddas. Paret semper de che rugher in bòdiu, si trabucat a cada passu e paret chi che depat rugher dae como a tando, custu un'àteru cummentu. Totus però sunt cuncordes nande chi rechedet traballos de mezoru pro lu rèndere prus sicuru. In su millenovichentosbintotto, chin sa prima preda posta dae su re Vittorio Emanuele, fin cumintzaos sos traballos pro s'istàdiu Quadriviu, mutiu gai pro sa prata serente sa curva, sa chi como est Prata Sardigna. Unu campu chi at bidu pesande generatziones de isportivos nugoresos dae Francesco Mingioni, Chicco Piras, Antonello Stellino e dae ube sun mòghios jocadores che a Pietro Paolo Virdis e Gianfranco Zola, suta s'ala de s'Unione Isportiva Nuorese chi fit naschia in su millenovichentostrinta e chi dae tando lu cussiderat s'abitu naturale suo. Oje, su campu in erba, cussiderau unu de sos menzus chi at ospitau unu pore de iscuadras de primore, at a lassare su postu a unu campu sintèticu, pro more de un'interventu de otichentamiza euro pro ricualificare sos impiantos isportivos, chin tristura manna de su presidente de sa Nuorese, chi però sutalìniat sos costos de gestione tropu pesantes. In su duamiza e chimbe su Quadriviu l'an intituladu a sa memòria de Franco Frogheri, capu cannonieri de s'iscuadra nugoresa intre sos annos chimbanta e sessanta, mortu in su millenovichentosnovantotto. Jocadores e dirigentes istòricos de s'iscuadra, che a Francesco Mingioni e Pasquale Catte, ammentan s'ammaju jocande in su campu in erba, ma si si cheren fagher torrare sos zòvanos a su Quadriviu e l'isfrutare totu s'annu, su campu sintèticu diat parrer sa menzus cosa pro s'iscuadra e pro su comune.